Los conejitos y el jardín de los corazones. Había una vez, en un rincón del bosque, un lugar lleno de colores y aromas maravillosos. Era el jardín de una pareja de conejos, quienes dedicaban su vida a cuidar de cada planta, cada flor y cada pequeño brote que crecía bajo el sol. Su amor por la tierra era tan grande que, con el tiempo, su jardín se convirtió en el más hermoso de todos, un verdadero paraíso donde los animales del bosque iban a descansar y llenarse de alegría. Los dos conejos trabajaban sin descanso, removiendo la tierra, regando las plantas y cantando canciones suaves para que crecieran felices. Mientras regaba unas flores, la coneja miró a su compañero y dijo: ¿No crees que nuestro jardín se ha llenado de más colores este año? Claro que sí, querida. Respondió el conejo, deteniéndose un momento para observar. Pero eso es gracias a ti y a tu cuidado. Las flores parecen querer competir con tu belleza. La coneja sonrió tímidamente y continuó regando. Un día, llegó a sus vidas un pequeño conejo, su hijo, quien desde el primer momento sintió el mismo amor por el jardín. Aprendió a caminar entre los surcos, a reconocer cada flor por su nombre y a entender el lenguaje susurrante de las hojas. Mamá. Mira esta flor, es la más bonita que he visto. Exclamó el pequeño conejo, señalando un lirio rosado. Es hermosa, mi amor. Dijo la coneja. Pero recuerda que cada flor tiene su propia belleza, como tú y como papá. Los años pasaron, y aunque los conejos padres envejecieron, nunca dejaron de trabajar en su jardín. Un día, mientras trabajaban juntos, el conejo miró a su compañera con ternura. Mi vida, aunque ya no somos tan jóvenes, este jardín sigue siendo nuestro corazón. Y será el corazón de nuestro pequeño cuando nosotros ya no estemos. Dijo la coneja, acariciando una hoja con sus patitas. Cuando el sol se ocultó tras las montañas, los dos conejos cerraron los ojos para siempre, dejando atrás un legado de belleza y amor. El pequeño conejo, ahora grande, sintió una profunda tristeza, pero también una gran responsabilidad: mantener vivo aquel paraíso que sus padres habían creado con tanto cariño. Así que, cada mañana, al salir el sol, el conejo trabajaba en el jardín, recordando las enseñanzas de sus padres. Regaba las flores, podaba las ramas y hablaba con las plantas como si fueran viejos amigos. A veces, cuando el viento soplaba suavemente, le parecía escuchar las risas de sus padres entre las hojas. Una noche, mientras dormía acurrucado en su madriguera, tuvo un sueño maravilloso. En él, sus padres caminaban por el jardín, deteniéndose frente a cada flor y acariciando cada tallo con sus patitas. Tu amor por este lugar lo hará crecer aún más hermoso, hijo. Le dijo su madre en el sueño. Nunca dejes de cuidar lo que amas. Añadió su padre. Siempre estaremos aquí contigo. Al despertar, el conejo sintió una paz enorme en su corazón. Salió al jardín, justo al primer rayo de sol, vio dos mariposas que no había visto nunca antes. Eran diferentes a todas las demás. Sus alas tenían los colores del atardecer y volaban juntas, como si estuvieran danzando. Papá, mamá, sé que son ustedes. Nunca se alejaron de mí. Susurró con una sonrisa. Desde ese día, cada vez que las mariposas aparecían, el conejo sonreía, sabiendo que sus padres nunca lo habían abandonado. Aunque a veces extrañaba sus abrazos, entendió que el amor verdadero nunca se va, solo se transforma. Hasta la próxima aventura.